Hello, ka nam mipite ho, amasan, ka ngailutna le ka janau, salam kahin bol uvin ahi. Tunia hi PM Kisan masanga ana mu a, tua mu talou ho chu ipi boi ham, aboina ho chu iti semphat ding ham ti hi video ina sem diu ahin, hiche masanga chun ka video hi like nabol nailou a le like neibolpeh in lang, chule subscribe nabol nailou a jongle subscribe neibolpeh in lang, comment, share jong neibolpeh dingin temna kanei ahi. Mi tamtah hi PM Kisan ana mu bana tulanga hi mu talou a, ahivanga ipi jeh a amu lou ham ti jong hi hol lou jong itam uvin, aboina helou jong itam uvin. Hijeh a chu tunia hi, hichu ipi boi ham, ahiloule iti semphat ding ham ti hi phatah a phone screen a kahin vetsah ding ahin, hiche bang tah a chu nana kisem ahile PM Kisan chu aban kit le namu ding ahi ti chu kahin sei nom ahin, mi khenkhat hin PM Kisan hi um talou ham tin nagel uvin, aum nalaijin, ahing nalaijin, idam uva ahile June ahilou ahile July le khun 23, a23 vei channa installment pen chu June ahiloule July lha a khu imu kit diu ahi ti chu kahin hetsah ahin, chule hiche masanga chu eKYC ahilou ahile Aadhaar seeding bank account ahilou ahile land seeding kiti ho hi aboi um kha ahile, hiche ho hi ikisuhtoh chat uva June July a installment hung ding pen hi ina ngai diuvin temna kahin nei ahi. Ipi hile, hiche land seeding chu ipi boi ham, ahiloule hoilai a boi ham ti chu ana veu hitin, aban le hichu iti suhtoh thei ding ham ti toh chun phone screen langa ana ve tau hite. Na PM Kisan chu ibola hung lut lou ham, ahilou ahile ipi boi ham, aboi um tah ahile itu, hiche chu iti semphat ding ham ti chu tunia hi kahin sei ding ahin. Hichun video hi apat apat achai chan in nave in lang, aban le ka video hi like nabol nailou le like neibolpeh in lang, chule comment, share jong neibolpeh dingin temna kanei ahi. Na PM Kisan chu ipi a boi ham ti vetna dinga chu amasapen a PM Kisan ama original website na ilut diu hung ngai ding ahi. Hiche na dinga chun Google search a lut in lang, Google search chu click bol in lang, click bol in lang, aban le chung langa kijih pmkisan.government.in kiti pen hi, hiche pen hi click bol in, type bol in. Type bol le chun hitin hung um intin, hichea website ahung kimu amasapen pen hi, hiche pen hi click bol in lang. Hichu click nabol chai teng ahile hitin interface hung um intin, hiche hi ama website mong mong, original website mong mong ahin, hiche na dinga chun noilang hi tikhun bol chun chapo message hi mang intin, aban le tor to le chun hichea know your status kiti hi navet thei, ahilou le tor suh kit le chun hilanga hi option tamtah um ahin, hichea option ho sese hi nabol nung nung nabol thei ahin, ahinla tua chun na PM Kisan chu ibola lut lou ham ti vet ding hijeh a chu hichea know your status kiti pen, hiche pen hi vet ngai ding ahin, chua chun hiche click bol le chun hitin interface hung um intin, aban le hichea hi enter registration number atin, chua na registration number chu nalut ding ahin, PM Kisan registration number. Ijemti khat na registration number chu nahet lou ahile, achung langa know your registration number hiti click bol in lang, hile chun hichea hi option hung um kit intin, mobile number ahilou le Aadhaar card khat penpen a lut ding anti ding ahin, hichea chu na mobile jong chu Aadhaar card toh kilink ahi a, chule ahilou le na Aadhaar card ham khat a chu hiche number hi nalut na, aban le anoiya hi captcha hi type bol in lang hile chun, aban le OTP khat hung intin, aban hiche OTP chu type bol le chun, hichea chu na PM Kisan chu ipi boi ham ti chu, land seeding boi ham, ahilou ahile Aadhaar seeding bank boi ham, ahilou ahile eKYC boi ham ti chu ahin sei ding ahitai. Hiche hi aboi penpen chu X ahin bol ding, chule aboi lou lou chu tick hung kibol ding ahi. Hiche chu point akhatna ahin, hichea hi nahet thei a jongle pha. Abana hile, a point nina a, hiche hi ahimo ahile, nungche kit in lang. Janhi a video kahin sem, Play Store a kona PM Kisan apps download ding kati pen, hiche chu naki download na hile, hiche pen chu, hiche pen a chu vet thei ahin, hichea PM Kisan apps kijih pen hi. Hiche apps jong hi najah thei ahin, hichea jong hin lut in lang. Hile chun hitin interface hung um intin. Aban le hiti hin login bol in lang. Anoiya kei hi ki login sa hijeh in, aboi poi, chua chu nanga chu login nailou hi ahile, login bol in lang, Aadhaar number, mobile number napeh ahile, ki log in jing ding ahin, hiche na log in chai a hitia dashboard hung um teng ahile, na PM Kisan chu ipi a boi ham ti hetna dinga chu, achunga dashboard kiti pen hi click bol in. Dashboard kiti pen hi click bol le chun hitia hi na detail jouse hung doh ding ahi, kei a hung bang ahi. Hiche hi ka detail jouse ahitan, hiche va hi anoiya khu vele chun status kijih pen a khu, land record seeding status khat ahin, aban le other seeding with bank account kiti pen hi status khat ahi kit in, aban le eKYC status kiti pen hi. Chicheng thum hi aboi khat penpen a um ahile PM Kisan chu hung lut lou ahi. Kei a hi vele chun land record seeding status hi boi ahin, hiche a chu sum kamu louna hi sot ahitai. Masanga chu kana mu jing ahin, ahinla hiche land seeding ahung boi a pat a hi kamu lou ahitai. Ahile hiche hi iti semphat ding ham iti ahile, asemphat ding dan chu kahin sei ding ahin, hoitah in ngai in lang. Land seeding record kiti pen vang hi athengtheng a sei dinga chu online a kisem thei lou ahi. Ajeh chu ama hi PM Kisan hung sem ji mong mong ho, amaho koma khu che a, amaho khu semsah angai ahi. Hiche va online a phone a sem thei hipoi ti chu land record seeding boi ho dinga kahin sei ahin. Anina a other seeding with bank account vang hi, na bank account toh Aadhaar card chu phatah a akilink pou ahile aboi umpon, hiche a chu na bank account toh Aadhaar card akilink nailou ahile comment a hin sei in, video kit phat le hiche chu iti link ding ham ti jong chu kahin sei ding ahin. Hiche vang hi online a bol thei ahi ti chu kahin seipeh ahin. Aban le athumna a eKYC hi online a phone a hi phatah a update kibol thei ahi. Jan hi ka video a chun iti update bol ding ham ti chu kahin sei tan, hijeh chun mi tamtah boina pen chu, PM Kisan ipi jeh a hung lut lou ham, ipi boi um ham ti hi ahin, hijeh a chu tuni a hi aboi hiche ho lah a, hiche ho cheng thum lah a hi khat penpen aboi ahi jongle sum ahung lut poi, hiche jeh chun hiti hin check phatah in kibol in lang, aboi penpen chu ana kisem phat in ti chu tuni a kahin seipeh ahin, kasei ma banga chu avel in sei kit ing katin, land record seeding status vang hi PM Kisan ahung sem ji mong mong ho, hiche ho khun asem angai ding ahi, government recognize ho mong mong in asem ngai ding ahi. Other seeding with bank account vang hi online a jong kibol thei ahi. Chule eKYC status vang hi ka video masa a jong chu aumin, hiche chu ana kisem uvin, akithei jeng ding ahi. Hiche hi na kichai chai le, hiche na PM Kisan chu hung lut ding ahitai ti chu tuni a video chomcha a kahin hilchenna hichan chu hi intin, ka video achai chan hin view ho jouse chunga kipa thu kahin sei in, maban a jong nin support jing diuvin temna kahin nei e, kakipah e.